بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Дала мукъалехь тахан вай белгалдергда да совгӀат далар мишта да, хӀаьта из вувча хана фу терко де доагӀа аьнна. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав Магасера имам вола Мержой Адам. Адам, марша воагӀа хьо. АллахӀа беркате долда хьо хьавар. Адам, хьалхара хаттар дар-кх, нах хетташ дар из динагахьа совгӀат далар мишта да аьнна белгалде йоахар. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Эггара хьалха ер совгӀат далар мишта хила деза вай белгалдаккхале хьалха хьоахаде тоам ба-кх бусалба нах вӀаший мишта хила беза, бусалба нах малагӀча наькъа тӀа вӀаший гӀулакх леладеш, вӀаший хоттам мишта хила беза цар. Бусалба дин хӀара саг ший-ший къаьст-къаьста лелара дин дац ер. Бусалба дин тоабан дин да. Масса болаш бола нах тоабан цхьана хила безаш, бартаца хила безаш, цхьан мугӀара хила безаш. Цу хӀаман тӀа вайна масал долаш да-кх доккха хӀара ламазагахьа жамаӀате нах вӀашагӀбеттабалар. Рузбан дийнагахьа нах юртара мел волаш вола саг, шахьаре мел волаш вола саг, цу цхьан метте маӀа саг вӀашагӀкхетар а. Шера цкъа е деррига дунен масса долча меингара бусалба нах цхьан метте вӀашагӀкхетар а доккха масал да из вайна тӀа, вай цаӀ хила дезалга, вайна юкъе вошал долга, вайна юкъе цхьоалла хила езалга. ТӀаккха бусалба дин иштта бусалба наха юкъе вӀаший дукха везар, вӀаший лерхӀам бар, вӀаший сий дар хургдолаш, мел долаш дола хӀама дика лаьрхӀа да. Цу юкъе чудоагӀаш да из совгӀат далар. Пайхамарагахьа, Пайхамара вайга аьнна, صلى الله عليه وسلم, хьадис да-кх, имам Муслима дийца хьадис да-кх из: «لا تدخلون الجنة», ялсмале дӀачугӀоргдац шо, йоах вайга Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, «حتى تؤمنوا», шо иман дилла хиллалца. Шо иман дилла хиллалца ялсмале дӀачугӀоргдац шо. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Шо дизза иман дилла хургдац, йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, шо вӀаший дукха дезаш хиллалца. Шо вӀаший дукха дезаш хиллалца дизза иман дилла хургдац шо, йоах. Цул тӀехьагӀа салам дозал дувц цу дӀахо цу хьадисагахьа. Амма бакъда укх хьадиса дакъах вайна хьаховш дола хӀама малагӀа дар да? Вай иман диллар дизза хулац вайна, вай вӀаший дукха дезаш деце. ЧӀоагӀа цу балхах уйла е еза вай, бусалба саг. ГӀалат долаш да вай дерригаш а. ДукхагӀа гӀалат воалар хул, кӀезигагӀа гӀалат воалар хул, вӀаший цатоам отт. Масса долча хӀамангахьа хӀама нийслу вайна юкъе. Бакъда вайна ха дезаш дола хӀама малагӀа дар да, вай дизза иман дилла хилча мара ялсмале гӀоргдац вай, из дизза вай иман дилла хургдолаш вай фу де деза, вӀаший дукха дезаш хила деза. Цу вай вӀаший дукха дезаш долча балхаех, из вӀаший юкъе дукха дезар совдоаккхаш долча балхаех болх ба совгӀат далар. ХӀана аьлча, сага оамал мишта я аьлча, цун лерхӀам беш вола саг, цун совгӀат даларца дале, дош, хоза дош аларца дале, хоза гӀулакх цунгахьа леладарца дале, цунгахьа лерхӀам беш волаш вола саг дукха везалу цун. Иштта оамал я сага, АллахӀа вайна, вайга хьакхелла йолаш йола оамал. Из бахьан долаш хозача гӀулакхах, суннат долча балхаех, маьл хулаш долча балхаех болх ба совгӀат далар. ТӀаккха, Адам, хӀанз Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, къаьстта совгӀат далара лаьца фу аьннад, белгалде вай? СовгӀатах лаьца дукха къамаьлаш даьхкад, дукха хьадисаш даьхкад. Ибн Хьаджар Ӏаскъаланичо цӀендалар даьнна белгалдаьхача хьадисагахьа Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, хӀанз аз дийца долаш дола къамаьл хьабакъдеш, хьачӀоагӀдеш: «تهادوا تحابوا». ВӀаший совгӀаташ телаш, аьннад, вӀаший дезаргахьа совдоаргда шо. ВӀаший совгӀаташ телаш хилалаш, вӀаший дезаргахьа совдоаргда шо, аьннад вайга Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цигачара хьаийцад из Ӏаламнаха из къамаьл: вай вӀаший совгӀаташ луш хуле, вӀаший вай хьожаш хуле, вӀаший дукха дезаргахьа совдоаргда вай. А вӀаший бусалба нах дукха безар, цар иман кхоачаш хилар белгало я из, цар иман кхоачаш хиларца ялсмале кхоачаргба из. ТӀаккха фу хул вай аьлча, ялсмале тӀабогаш болча цхьан наькъанагӀа никъ хул-кх вай из, вай вӀаший дукха дезаш долаш дола хӀама хьалеладар. ТӀаккха иштта Даьла Элчано цхьаькха хьадисагахьа аьннад Ибн Хьаджаро, из цӀендалар даьнна белгалдаьхача хьадисагахьа: «تهادوا», вӀаший совгӀаташ телаш, аьннад. ВӀаший совгӀаташ телаш, «فإن الهدية», из оаш совгӀат далар, «تذهب وعر الصدر», дегамашкахь долаш дола, шун накъашкахь долаш дола эгӀазло хьагӀ дӀайоаккхаш да шоана из, йоах. Адамашта юкъе хьагӀ дӀайоаккхаш долча белхаех, адамашта юкъе эгӀазло вӀаши дӀайоаккхаш долча белхаех болх ба совгӀат далар. Тахан малагӀа волаш вола сага, хьа доккха масал да-кх из. Даьллахьа, из саг сох раьза вац ер саг. Тхона юкъе эгӀазло я, тхона юкъе вас я, е хьагӀ я аьнна хеташ вий хьо? ДӀа а вахе, хьайна далча хоза хетаргдолаш дола совгӀат, дикагӀа долаш дола совгӀат хьахаржа дӀа а вахе дӀалел цунна. Хьона гургда-кх из цун дог дошша дӀадодаш а, шоана юкъе вошал тоалуш а, шоана юкъе барт тоалуш а. ТӀаккха из хӀама Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу адамашта юкъе вӀаши долаш дола, вӀаши йолаш йола хьагӀ а, вӀаши йолаш йола эгӀазло а дӀайоаккхаш долча белхаех болх ба. Хьона совгӀат луш вола саг, из везаргахьа соввоал хьо. ХӀана аьлча, шо вӀаши совгӀаташ телаш хуле, вӀаши дукха дезаргда шо, Даьла Элчано вайга хьааларо хьахайт вайна, из совгӀат даларо вӀаши юкъе дукха дезар вайна юкъе совдоаккхаш долча белхаех болх болга. Цхьаькха имам Бухаре, Муслимо дийцача хьадисагахь хьоахаду-кх, Даьла Элчано аьннад аьнна, кхалнахага кхайкарал деш. Къаьстта укх хьадисагахь кхалнах белгалбоах. ТӀаккха Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لا تحقرن جارة لجارتها». Лоалахочо ший лоалахочунна совгӀат далар, хӀама дӀаялар кӀезига лаьрхӀа ма сацал из, аьннад. Ма Ӏийла из, аьннад. «ولو فرسن شاة». ДӀа устагӀий кога йист, эггара кӀезига дулх долаш йолча моттигех из. Из енна а, йоах цо. Из енна а совгӀат далара из хӀама кӀезига хийтта ма Ӏийла, аьннад. ТӀаккха цун маӀан белгалдоаккхаш Ӏаламнаха йоах. Къаьстта Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхалнахага из къамаьл дар хӀанад? Кхалнаха шоайла яхьаш хӀама хилар бахьан долаш, из кӀезига долаш долча хӀамах тасса дуташ хул цар, йоах. КӀезига долаш дола хӀама тасса дуташ хул цар, ер эсала хӀама да, ер кӀезига хӀама да, аьле. ТӀаккха шозлагӀа царга из кхайкара маӀан малагӀа дар да, шоайла лоалахо хийла уж, е гаргалон тӀехьа хийла уж, масала, моттиг хилча, уж хьалхавалар, ший тожлагӀа лархӀийтар дола, дукха царна юкъе васаш легам даьр, юкъе цхьацца тоамаш легам даьр, кхалнаха юкъе хӀаьта а, хӀана аьлча кхалсага хоасамаца уйла яр дий дукхагӀа да. Эрсий меттала вай аьлча, эмоциональни ба уж. ТӀаккха цунга хьежжа, вӀаший кӀезига цу дунен хӀама бахьан долаш кегадалар дукхагӀа царгахь хила тарлуш долаш дар. Лоалахочарца, из кӀезига хӀитте а хӀама совгӀата ца луш ма Ӏелаш, аьннад цар Даьла Элчано. Из кӀезига йолаш хӀама совгӀата лелаш, вӀаший совгӀаташ телаш хилаш, хӀана аьлча, царна юкъе безам хургболаш, царна юкъе эр безам хургболаш. Вайна ха ховш да тахан, барт болаш лоалахой хинначул тӀехьагӀа, дӀахо цу метте ваха а чам хул, цу метте лела а чам хул, амма бакъда барт эгӀача, кхалнах тӀагӀолла из эгӀар каст-каста хул, цӀенагӀа цхьацца халахетараш, васаш вайна юкъе хулилга вайна дукхаза бӀаргадайна да. Да, раьза хилва адам, тӀаккха нах хеттар, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, сагӀийна хӀама хьаэцаш хиннаяц, амма бакъда совгӀата еннар хьаэцаш хиннай. ХӀанз из белгалде вайна, совгӀата енна хӀама Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьаэцаш хиннай. Бакъда Ӏа яхар, Ӏаьла. Тахан Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, сагӀа хьаэцаш хиннавац. СагӀийна йолаш йола хӀама юаш хиннаяц цо. Пайхамарах дийца долаш дола къамаьл да-кх, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀама хьаэцача хоаттар цо: ер хӀама мишта еннай? СагӀийна енна хӀама я из, е совгӀата енна хӀама я из? СагӀийна еннай е аьлча, юстара воалл из цох, цох хӀама йоаккхацар цо, юацар цо. СовгӀата енна хилча, цох хӀама юаш хулар Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Даьла Элчано ше белгалдаьхача къамаьлах да-кх имам Бухарес дийцача хьадисагахьа: «لو دعيت إلى كراع لأجبت». Да, кога йист яа аьнна, устагӀий, масала, со вехача, жоп ма лу аз, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цу хьадисагахьа белгалдаккхар да вайна Даьла Элча мел атта хиннав, мел хоза оамал йолаш хиннав из. Тахан кӀезига шийна лерхӀам баь, шийна хӀама кийчъяь, кӀезига моттиг хайя, чувехача жоп лора аз, аьннад Даьла Элчано. «ولو أهدي إلي ذراع أو كراع لقبلت». Нагахьа санна цу кога юста а, цу тӀани юста а шийна совгӀата елча къоабалдора аз, йоах Даьла Элчано. СовгӀата из елча. ТӀаккха укх хьадисагахьа совгӀат къоабалде йиш йолга а белгалдоаккхаш да вайна цаӀ. ШоллагӀа, тахан цхьа кӀезига хӀама я-кх ер сона луш яр аьле, сага халахетар ца дер наькъан тӀа из Ӏокъоабалдар вайна белгал хулаш да из. ТӀаккха е Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, сагӀа къоабалдеш ца хилар, хьаэцаш ца хилар, совгӀат хьаэцаш хилар белгалдаккхарга чӀоагӀа цхьа хоза къиссат, хоза дувцар дагадехад сона. Пайхамара асхьаб хиннав Салманул Фариси яхаш. Салманул Фариси яхаш, Фариси яхаш ший персах хиннав из. Цу оагӀорахьа Ӏовена саг хиннав из. ТӀаккха цун къиссат лоацца хьоахадича, чӀоагӀа укх метте хоза товш да из. Хьоахадергдар аз из. Салманул Фариси цӀерагӀа гӀулакх деш нах хиннаб из вахача цу Перси мехка. Цун да къаьстта царна юкъе эггара хьалха ваьнна воккхагӀвар волаш. ЧӀоагӀа ший воӀ боча волаш, из Салман. Ший воӀ боча волаш, чӀоагӀа из лоравеш, йоӀ лораеш санна, иззал чӀоагӀа лоравора цо из, йоах, ший цӀагӀа. Амма бакъда, цхьан дийнахьа иштта вахар нийсденна Салманул Фарисийна. ВаллахӀи, цо из дӀа ца вохийтача хана, тӀехьара цо дехар даь, вахар цун нийсденначул тӀехьа, хьалха бола пайхамарашца иман дилла, Ӏийса пайхамарца иман дилла, цунца Ӏибадат деш моттиг бӀаргаяйна хиннай цунна. ТӀаккха цар деш дола Ӏибадат, из моттиг шийна хоза елар аьнна хьоахаду цо. Хоза енна, геттара цунца безам тӀа а баха моттиг хиннай цунна. Амма бакъда даьна из белгал хинначул тӀехьа цӀагӀа лаьца а лаьца дӀавихка хиннав цо из. ЦӀагӀара цул тӀехьа аьттув баьнна вада а вада, Шам мехка дӀа а ваха, цу метте, цу киназ долча метте дин Ӏомаде а, дин довза а отт из. ТӀаккха хазам йоаккх цо цийчар волаш вола, из дина хьалхаваьнна волаш вола викал дӀакхалхалца. Из во саг хиннав аьнна хьоахаду, цо наьха сагӀа шийна лорадеш, шийна лочкъадеш хинналга белгалдоаккхаш. Цийчар ваьнна кхычахьа метте отт из. Кхычахьа чӀоагӀа цу динца Ӏибадат деш вола из хьалхаваьнна, из рохьиб ва-кх из, цар дина Ӏалам саг ва-кх из, из волча нийса вале, цунца дин Ӏомадеш дукха ха йоаккх цо. Из дӀакхалхалца. Из дӀакхалха цун ха гарга енача хана хоатт цо цунга: «ХӀанз хьо дӀакхалхача тӀехьа мича гӀоргва со?» «Мичахьа гӀоргва со?» Цо хьех цунна: «Цхьаькха мохк ба хьона, мехка, со санна из Ӏибадат деш саг ва хьона, цӀена Ӏибадат деш. Из волча дӀагӀо», аьнна. ТӀаккха Ӏаламнаха белгалдоаккх цу метте, уж малаш хиннаб аьлча, тхьовра Ӏийса пайхамарагара, Ӏалайхи ссалам, цӀена дин леладеш нах хиннаб уж. ХӀана аьлча, из дин довзаш нах дукха ма хиннабий цу юкъагӀа. Цар масса болча юкъагӀа уж цаӀ хьакъоаставе, из волча гӀолахь, хӀана аьлча, Ӏийса пайхамарах Даьла ва ца воалаш, из пайхамар волга ховш, цӀена Ӏибадат деш, цӀена шоай дин леладеш нах хиннаб уж. Иштта цхьаннегара вож вар волча водаш, вож вар волча водаш, тӀехьара из дӀакхалхача хана оал цо: «ХӀанз мича ваха веза со ер дин Ӏомадергдолаш, леладергдолаш?» аьлча, «ХӀанз со шийна тӀехьа волаш дола хӀама леладеш кхы моттиг йовзац сона», аьннад цо. Цу эрсий меттала аьлча, священнико да-кх вай цунах. Да, да. Кхы ма йовзац сона, аьннад цо, моттиг, из цӀена Ӏийса пайхамарагара, Ӏалайхи ссалам, хьадоагӀаш дола дин леладеш моттиг. Бакъда, укх тӀехьара заман Ӏарбий мехкара пайхамар варгва аьнна доагӀа, из пайхамар сагӀа хьаэцаш хургвац из, совгӀат къоабалдеш хургва из. Букъа тӀа пайхамар хилара мухӀар латтаргда цунна. Цу моттигаца гӀадваха, Салманул Фариси наькъа аравоал, йоах, цу метте ваха аьнна. Бакъда никъ тедаш бола нах наькъа тӀа а кхаьча, цунга долаш дола рузкъа хьа а даьккха, из есарал вохк из, лай волаш вохк из цхьа жугти волча сага. Из жугти волаш вола саг Мадинатера саг хиннав. Шийна ца ховш, тхьовра шийна белгалдаьккхача цу Ӏийса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, дина тӀа волаш волча цу Ӏалам саго шийна белгалдаьккха йолча моттиге Дала ше дӀанийсвул из. Цо хӀана аьлча белгалъяьккха хул из, ший къаьстта уж эрсий меттала аьлча пальмаш аьнна цӀи йоаккхаш, гаьнаш ягӀаш, иштта моттиг хургья аьнна. Цу метте дӀанийслу из. Цу метте лай волаш вахаш хул из, цу жугтичунна чу этта волаш. ХӀа. ТӀаккха вайна ма харра, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Макка чу даӀват даь, цул тӀехьа хӀижрат ду-кх цо Мадинате. Да, да. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу Макка 13 шу даьккхачул тӀехьа хӀижрат деш, Мадинатера болаш бола ахӀл, Даьла Элчанца иман дилла болаш бола ахӀл духьал арабаьле, чӀоагӀа цунна Даьла Элча тӀаийца моттиг я-кх. Дала иштта кийчбу-кх из нах цунна. Цу юкъагӀа гаьна тӀа хиннав ер вагӀаш. Иштта хьа а вена, шийна лай волаш хилча укхун да ва-кх ер, масала, лайна да ва-кх ер, волча саг вена хиннав, иштта нах гулбеннаб оал цо, пайхамар ва яхаш цхьа саг вена дов деш болаш. Цу метте гаьна тӀара Ӏовужа гарга хилар со, йоах цо, селлара чӀоагӀа из хьахеза долаш долча хӀаманца, гӀадваха волаш. ХӀана аьлча, деррига вахар Ӏодиллад цо цунна дӀатӀакхаьча. Вай Даьла Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀатӀакхаьча аьнна, деррига ший вахар Ӏодилла хиннад цо. ТӀаккха Даьла Элча волча хурмаш ийца ваха хиннав из аьнна доагӀа. Иштта сахьихь енна аз из аьнна, дӀакховдаь йоах цо Даьла Элчано. Шийна хӀама ензар йоах Даьла Элчано, гонахьа болчарна дӀаелар цо уж йоах. ТӀаккха сайца хийтар сона аьнна дувц Салману Фарисис, цхьа белгало хьахиннаяьннай-кх аьнна. Цул тӀехьагӀа цхьаькха хурмаш яхьаш вена хиннав из, ер совгӀата лу аз хьона аьнна. Из совгӀат да хьона аьнна цо цунга дӀаденначул тӀехьагӀа, тӀаккха цу тӀара Даьла Элчано хӀама кхелар аьнна доагӀа, Ӏалайхи ссалату вассалам. ШоллагӀа белгало хьахиннай-кх аьнна, сайца уйла йир аз йоах Салману Фарисис. Цул тӀехьагӀа иштта нах гулбенна болаш Даьла Элчан гонахьа, цу букъа тӀа цун латташ болаш дола мухьар, пайхамара долаш дола из эрсий меттала печать, из йий яц хьажа аьнна цхьа белгало йисай-кх цун шийна йийцача наха. Иштта Даьла Элчан гонахьа кхийстав йоах Салманул Фариси, хьажа гӀерташ. Из шийна зийначул тӀехьагӀа Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунна ловш дола хӀама малагӀа дар да кхетадаь, ший букъ хьагучабоаккхаш, тӀера барзкъа дӀаайдир йоах кӀезига. ТӀаккха из шийна бӀаргадайначул тӀехьагӀа, вийлха-вийлха, Даьла Элчанна хьарчар из йоах, Салманул Фариси хьарчар из йоах. ТӀаккха Даьла Элчано цунга хаьттачул тӀехьагӀа, тхьовра денз хьа, ший зӀамига волча хана денз хьа, ший мел бийна болаш бола никъ хьабийцар цо йоах, цу Даьла Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, тӀакхачар духьа, иштта моттиг хиннай, тӀаккха из совгӀат хьаэцаш хилар Даьла Элчано, дӀахо долча наха цо сагӀа къоабалдеш ца хилар, хьалха долаш дола жайнашка тӀа дийца Даьла Элчан куцаш да уж, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла раьза хилва, Адам, Адам, цхьаькха хаттар дар вай мехкахоша дайта, сунната доагӀача беса совгӀат далар мишта хила деза аьнна. ТӀаккха цигахь теркал де дезаш хӀамаш дий аьнна, белгалде йоахар цар. Да, дера, совгӀат дӀадалар яхаш дола хӀама фуд? Цхьанне доалахьа йолаш йола хӀама кхыча сага доалахьа яр да из. Да. Цхьанне йолаш йола хӀама кхыча сага доалахьа дар дукха наькъаш ма доагӀа цун, базарца доалахьа йий, шийца эцарца доалахьа йий, шийца йохкарца, эцарца, вешта сагӀийна яларца, дукха доагӀа. Царех цхьа дакъа да из. Цхьан сага доалахьа йолаш йола хӀама кхыча сага доалахьа яр да из. ТӀаккха Ӏаламнаха цунгахьа мел долаш дола хӀама тохкам баь, вайна белгалдаьккхад. Цунна хиланза доацаш дола белхаш да. МалагӀаш да аьлча, совгӀат дӀалуш вола саг хила веза, совгӀат хьаэцаш вола саг хила веза. ТӀаккха совгӀата дӀалуш йола хӀама хила еза, тӀаккха из дӀалуш йола хӀама хьанал хьай доалахьа йолаш, хьай хӀама хила еза хьа из. Масала, цхьа масал хьоахадергда-кх вай. Цхьан сага цхьа хӀама кораяьй. ДӀа а ваха, цо совгӀата еннай из. Цул тӀехьагӀа цу сага да ваьннав. Цо йоах: «Хьая са хӀама», — аьнна. Укхо йоах: «Сога яц». Вокхо йоах: «Сона ер совгӀата еннай». ТӀаккха цунна хулий из аьлча, хулац, хӀана аьлча ший йоацаш хӀама еннай укхо совгӀата. Ший йолаш йола хӀама яла йиш яц, хьанал йолаш йола хӀама яла йиш яц. Иштта цӀена хӀама хила еза из Ӏайха совгӀата дӀалуш йола хӀама. ТӀаккха из совгӀат Ӏа дӀалуча хана къамаьл хила деза хьа. ХӀа, аз совгӀата лу хьона аьнна. Вокхо хьогара хьаэца еза из. Даьла раьза хилва хьона, хоза совгӀат да из, аз къоабалдир хьона из, аьле. ХӀана аьлча, масала, тӀаккха къовсамаш тӀехьале наха юкъе оттаргдоацаш, из хьа мах болаш йола хӀама хьанна шарӀо соцадергдолаш. Цунгахь кхы а ӀотӀатоха хӀама да, малагӀа да аьлча, из совгӀата енна йолаш йола хӀама, цун доалахьа хул из, цо из хьабе елча, хьаэцача. Хьаэцанза из мел волча хана ший дӀаденнача совгӀата юхавала йиш йолаш ва из. Хьаэцанза из мел волча хана. Хьабе, бе кхаьча еза из. ТӀаккха совгӀат лаьрхӀа цӀенача рузкъанах цу сага дӀаденнад, дӀалуча хана ер совгӀата да хьона аьнна дӀааьннад, дӀабе кхаьчай вокхачун. Цун мулк я из. Цун мулк я из, цун долаш дола хӀама да из. ТӀаккха иштта цу совгӀат хьона луш хилча, Пайхамарагара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вайна хьадена долаш дола къамаьл да, из совгӀат къоабалдар, из совгӀат хьаэцар тожал бола никъ болга. ХӀана аьлча, имам Ахьмада дийцача хьадисагахьа, Даьла Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, нагахьа санна Ӏа дийха доацаш, Ӏа Ӏайха хьамийха йоацаш, е цхьа даржан кхыдола гӀулакх тӀехьа доацаш, Ӏа хӀама хьайийха йоацаш, хьона цхьан саго совгӀат дахьаш хьавеча, из юха ма тохалахь, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хьаэцалахь из, аьннад. ХӀана аьлча, Дала хьона цун гӀолла дайта рузкъа да хьона из, аьннад. ТӀаккха нагахьа санна совгӀат цу сагагара хьаэца, хьа ца эца бахьан цун деце, хьаэцаш тожал да. ХӀана аьлча Даьла Элчано из да вайна белгалдаьккхар. Амма бакъда хьа ца эца бахьанаш хила тарлуш да. Хьа ца эца бахьанаш хила тарлуш да. ТӀаккха Цу сага вас хургйоацаш, из бахьан белгалдаьккха, тӀаккха хьоахадеш мегаргда, дӀааьлча мегаргда, из хьа ца ийцар бахьан ше малагӀа дар. Сенна да из? Укхо совгӀат лу хьона шоана юкъе эр безам совбаргболаш. ТӀаккха Ӏа юха техача из шоана юкъе эр безам бохам бохий? Бохий. ТӀаккха Ӏа бехказло йоалаеча, Даьллахьа, ер хӀама зехьа йолга я са, масала, йоах аз, укхунна де хӀама долаш вац со. Иштта-м хьаэцаргьяр аз хьогара, аьнна, Ӏа аьлча, бехказло йоалаяьй Ӏа, шоана юкъе вошал лаьгӀденна дац, шоана юкъе эгӀазло совмаьннадац, иштта цхьа моттиг я цун кхы. Цхьаькха из совгӀат, масала, къоабал ца де моттигаш дукха хул, масала, цхьаболаш бола нах цхьацца тӀехьабеттамаш, хӀама дергда аьнна кхераш, е цар из даь моттигаш нийслуш хилча, ший сий лорадара духьа, ший лоӀам бале хьа ца еза бокъо я цун, амма бакъда цо теркам лаца дезаш дола хӀама малагӀа дар да, шоашта юкъе вас хургйоацаш, хоза долча оагӀорахьа из хӀама дӀадерзаде деза цо. ТӀаккха суннат долча белхаех болх малагӀа бар ба-кх совгӀат луш хилча? Хьайна совгӀат денначунна Ӏа юха совгӀат далар. Юхьара денз хьа укхо сона юха лургда ма дий аьнна луц Ӏа совгӀат. ХӀана аьлча, довр харцахьа хул, хул, хӀана аьлча, ер базар ма хулий хьа из, Ӏа дӀалу, укхо хьалу яхар. Цига денз хьа хьайна лерхӀам баь волаш волча сага совгӀат лу Ӏа. Цул тӀехьа цо ший аьттув болча тайпара хьона совгӀат лу. Из Пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, дийца вайна хьадис да-кх, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام، كان يقبل الهدية, из совгӀат къоабалдеш вар Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, ويثيب عليها, цунна духьал нийсхо юр цо юха. Цунна духьал хӀама лур цо. Цунна духьал хӀама лур цо. ТӀаккха хьона совгӀат денна волаш волча сага хьай дала аьттув бале хӀама дӀале. Нагахьа санна хьай цунна совгӀат дӀадала аьттув беце, цу сага дуӀа долда Ӏа юха. СовгӀат деннад хьона. Рузкъаш баш-баш тайпара да наьха. Цхьаболчар дукха рузкъаш да, кӀезига рузкъаш да. Хьона хьаденнача тайпара совгӀат юха дала аьттув боацаш хул хьо. Из мо моттигаш нийсъелча дуӀа де цу сага. Ӏа цунна даь долаш дола дуӀа вай дӀалаьрхӀача цу дунен долаш долча хӀамах дезагӀа да хьона. ХӀана аьлча, дунен чухь, къематдийнахьа чухь даькъала хургволаш Ӏа цунна тӀехьа дуӀа дича, цун рузкъагахьа дуӀа хул хьона из, цун къематденгахьа дуӀа хул хьона из, из доккха совгӀат да вай тахан из деш долаш дола дуӀаш. Из бахьан долаш низ кхоачаш волча, хьайна совгӀат деннача сага совгӀат дӀале. ХӀа, аз хьона ер совгӀат дӀалу хьона, ер Ӏа сона хьаяь яхар Ӏа яхе, из базар я. ДӀахо долча наха совгӀат Ӏа дӀалу, хьона цо лерхӀамца юха совгӀат далча, тхьовра вай дийца долаш дола хьадис дарий Даьла Элчан: «تهادوا», вӀаши совгӀаташ телаш, аьнна. Цу юкъе чудоагӀа вай. «وتحابوا», тӀаккха вӀаши дезаргахьа совдалда шо. Иштта лоацца белгалдаьккхача, иштта да-кх вайна цунгахьа суннат долаш дола белхаш цу совгӀат даларгахьа. Амма бакъда хьоахаде тоам болаш цхьаькха цхьа моттиг я укхаза. Из малагӀа я аьлча, дезала совгӀаташ телаш хиларе нагахьа санна, дезала совгӀаташ телаш хиларе, цу метте суннат да цу дезалашта юкъе, маӀа дезал уж бале а, кхал дезал уж бале а, царна юкъе нийсхо яр. Нийсхо. СовгӀатагахьа. Цунгахьа Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, дош доагӀа совгӀатагахьа нийсхо елаш шоай дезалашта юкъе. ХӀана аьлча, вай совгӀатагахьа нийсхо еш ца хилча, Ӏа зӀамагӀвар боча хиларгахьа хьалха воаккхаш, масала йоах аз, хила тарлуш дола хӀама малагӀа дар да, цу дезалашта юкъе вӀаши хьагӀ совъялар. Царна юкъе вӀаши раьза ца хилар совбалар, из бахьан долаш совгӀат Ӏа дезалхочунна луш хиларе, массанена цхьатарра ле, из суннат да хьона. Ца далар, цаӀ совваккхар, из карахӀат да хьона, ца деш дика долаш белхаех болх ба хьона из. ТӀаккха, Адам, хӀанз совгӀат далар хьарам хулаш моттигаш я яхаш хеташ дар вай, дӀадалар, совгӀат далар хьарам дола моттиг. Жайна хьоахаяь я, белгалъяь я? Долаш да, уж моттигаш йолаш я. Цу моттигах цхьа моттиг я-кх хьона, нагахьа санна хьарам долаш дола хӀама хьахилийта аьнна Ӏа совгӀат лой. Сага совгӀат лу Ӏа, кхоана цунца хьарам хӀама хьахулийтаргдолаш, е цо хьона хьарам долаш долча хӀаман тӀехьа гӀо-новкъостал дергдолаш. Из мо долаш дола совгӀат далар хьарам да. Ший совгӀат хьанал дале а, хьарам долча наькъа чухьа дӀадохийта аз. ШоллагӀа, дала мегаргдоацаш долча совгӀатах совгӀат малагӀа дар да, даржаш бахьан долаш луш дола совгӀаташ да уж. Сага дарж бахьан долаш, цун укх дунен болх бахьан долаш, из бахьан долаш царна луш дола совгӀаташ, уж во могадаьча белхаех болх ба вай бусалба дингахьа. МалагӀа дунен белхашкахьа воаллаш вола саг, из цун дарж бахьан долаш, хьо дӀаваха совгӀат хьо цунна лоалаш хилча, цунна дукхача оагӀорахьара кхыбаларан тӀехьа нийсдеш да из. кхыбаларна тӀехьа нийсдеш да из дукхача оагӀорахьара, хӀана аьлча ший хӀама чакхдаккхийта аьнна, кхоана цунгара ший пайда баккхийта аьнна, иштта телаш долча совгӀата юкъе, воча совгӀата юкъе хул из. Цун далил малагӀа да аьлча, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, закат гулде аьнна, цхьа саг, ший цхьа асхьаб дӀавахийта хиннав цо. Закат гулде аьнна из дӀавахийта, цу метте закатаца болх чакхбаьккха юхавеча, хӀа, ер закат хьаденна да сона, амма бакъда ер сона совгӀата деннад, аьннад цо Даьла Элчанга, عليه الصلاة والسلام. Бакъда Даьла Элча чӀоагӀа эгӀазвахар йоах цу къамаьлах. ЭгӀазвахар йоах Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, цу къамаьлах. Нах гулбаь, хьехам бар йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Шох саг дӀа а ваха закатаца, Дала ше тӀаоттаваьча метте, Дала ше тӀаоттаваьча метте дӀа а ваха, из болх баь, юхавеча, ер наха заката деннад, ер сона совгӀата деннад яхаш дола къамаьл мел во да, из ший даь-наьна цӀагӀа ваьгӀа валаре, хьа а вена цо совгӀат денна хургдарий цунна? Ер дӀаваха ма дер, цхьа даржа долаш ер дӀаваха ма дер, укхунна из хьаденна хиларах раьза воацаш, из во могадеш къамаьл дар Даьла Элчано. Ший цӀагӀа из ваьгӀа валаре лургдарий цунна совгӀат? Лургдацар. Из санна тахан хьаким вале, цунна тхьовра денз цхьа совгӀат телаш хьавоагӀар вий, новкъост хийла из. Даиман совгӀаташ дӀа-хьа телаш ба-кх, масала, новкъостий, гаргара нах, масала, ях аз. Цу тайпара моттиг цунна нийсъенна хилча, ше да. ХӀана аьлча, из валла, из дарж хилале хьалха, ший никъ хьабоагӀаш ба цун. Амма бакъда, из дарж бахьан долаш цу метте цунна Ӏокхесташ долаш дола хӀама, из во могадеш белхаех болх ба из, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, могадаьдача белхаех болх бац из. Адам, цхьа хаттар дар укхаза, мехкахоша дайта, совгӀата енна хӀама юхаяккхар, е хьаенача тӀехьа. Тхьовра Ӏа ма аьларий, из хӀама дӀабекхача, царна цун мулк хул из аьнна, цун доалахь хул из аьнна. ДӀаенача тӀехьа из хьаяккхар, е хьаийца, цхьа хьаенача тӀехьа еза цо аьнна юха дӀайовр, из мишта хьоахадий вай? СовгӀат ше дӀа а денна, сага цо из доалахь даьчул тӀехьа, из совгӀат юха хьадаккхар чӀоагӀа ийрча белхах болх ба из. Воча белхах болх ба из. ТӀаккха моллагӀа цхьа во болх боацаш, чӀоагӀа Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, цхьа во масал оттаду цу сага. Даьла Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, ший хьадисагахь: совгӀат дӀа а денна, из совгӀатагахь юха из хьадехаш волаш вола саг, юха из хьадоахаш волаш вола саг, كالكلب يرجع في قيئه, жӀалех тара ва шоана из, аьннад Даьла Элчано, ше эттадаьчул тӀехьагӀа юха ше эттар дуаш волча жӀалех тара ва шоана из, аьннад. ТӀаккха чӀоагӀа во куц да-кх из, деций? ЖӀали хилар хьоахаду цу метте. ТӀаккха жӀали хилар хьоахадаьчул тӀехьагӀа ше эттадаь долаш дола хӀама юха дуача жӀалех тара ва из, аьнна, хьоахадаьд Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из бахьан долаш, из чӀоагӀа воча белхах болх ба. Из воча белхах болх ба, саго тахан ший совгӀат дӀаделча, ше дика хӀама дича, маьл болаш дола хӀама хьадича, из маьл болаш дола хӀама хӀана дохаду цо? ВӀаший юкъе эр безам совбоаккха болаш дола хӀамах хӀама да ма аьларий вай совгӀат. Из хьадахар-м вӀаший доттагӀал дохадергдолча, новкъостал дохадергдолча, гаргало йохаергйолча белхах болх ма бий из. Из хӀама цатоам болх ба. ХӀа, цатоам хулаш долча белхаех болх ба из, из бахьан долаш, цунах хьадоагӀаш дола зе во хиларах, иззал ийрча вийцав из мо волаш вола саг ший хьадисагахь Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цхьаькха цу метте цхьа белгалдаккхар да, из малагӀа да? Дас-нанас, даь-да, даь-нана хийла из, цар шоай дезала денна долаш дола совгӀаташ юха хьадаха бокъо я царна. Масала, дас ший воӀа совгӀат деннад, кхоана цу воӀагара юха совгӀат хьадаккха из бокъо енай. Цунгахь бокъо йолаш я, ер дас-нанас, масала, масал доаладергда-кх вай цунах вахаргахьа, дас ший воӀа дика хургда аьнна хеташ цхьа хӀама деннад, воӀа цунах зулам доаллача хайча дӀа а ваха ший цунгара хӀама юха хьаяьккхай цо. Из бокъо енай. Из вайна шариӀатагахьа бокъо йолча белхаех болх ба, дӀахо долчунах вай адамашта дӀаденна долаш дола, дӀа-хьа денна долаш дола совгӀаташ юха хьадехар чӀоагӀа воча белхах болх ба. Къаьстта из мо долаш дола хӀама маца нийслу аьлча, мар-сесаг вӀашагӀкъаьстаре, тхьовра дийна болча хана цу кхалсага тийна совгӀаташ хул, дошо хӀамаш хул, тӀадувхараш хул, кхыдар-кхыдар хул-кх, вӀаший бахача метте дукха тел-кх совгӀаташ, маьр-вежарашта тел, гаргарча наьха тел. ДӀа-хьа къаьстачул тӀехьагӀа оаха совгӀата тийна долаш дола хӀама юха хьада яхаш, хьадехаш. Из чӀоагӀа ийрча белхах, эсала белхах болх ба из. Бусалба наха юкъе хила мегаргдац из. Хьай дийна волаш, хьо цунца, масала, кхалсагаца ваьха вий хьо, совгӀаташ тийнад Ӏа цунах, юха уж совгӀаташ хьада, дӀада яхар чӀоагӀа эсала болх ба из. Тхьовра вай дийца йолаш дола хьадис чу чувоагӀаш ва из. Из бусалба наха юкъе ца хилча, бакъахьа долча балха болх ба, вӀалла хила йиш йолаш дац. ХӀанз адам из совгӀата дӀаенна хӀама, цун доалахьа ма хулий из, товр вай хьоахадеш бесса. ТӀаккха со хьаийцача тӀехьа, хӀанз са доалахьа ма йий из хӀама, аз юха совгӀата хьона ва из аьнна, из юха хӀама дӀаялар мишта да? Из мегаргдолаш да. Тхьовра вай ма аллара, хьа доалахьа хул из, хьа хӀама я из. ХӀама я из. Хьай хӀамаца хьаьнал долча оагӀорахьа хьай лоӀам бар де йиш йолаш ва хьо. Зехьа йоа йиш яц Ӏа, хьарам долча оагӀорахьа дӀаяхийта йиш яц Ӏа, хьаьнал долча оагӀорахьа хьай лоӀам бар де йиш йолаш ва хьо цунах, кхычахьа совгӀата ле йиш я хьа из. Е юха, масала, цу сага бӀаргадайнад хьона из, шоана юкъе вас хургйолаш деце. Масала, хьона цхьа хӀама совгӀата енай, вӀаши эгӀар, вӀаши цатоам ца оттийта хила ма безий бусалба нах. Тхьовра эггара хьалха вай мел долаш дола къамаьл цхьан хьадиса тӀехьа доаладаьд-кх вай. МалагӀдар дар из аьлча, шо ялсмале чу гӀоргдац, шо иман дилла хилалца, шо иман дилла хургдац, дизза шо вӀаши дукха дезаш хилалца. Из вӀаши цатоам хургболаш дола хӀама ца деш, юха совгӀата дӀаенна хӀама да, ший хӀама я цун из, ший лоӀам бале юха яла йиш йолаш ва из совгӀата. Даьла сов баркал. Адам тӀехьара чакхдоалаш цхьа хаттар дицад вай, ваьча денз, вай саг ваьча денз даькъа вувцар. ХӀанз къаьстта дукха хаттараш да-кх из вайна юкъе. Деза дас-нанас шоай деза да Ӏомаду из, вӀаши даькъа бувцар, царна дуӀа деш да-кх вайга метта аьлча. Мишта да из? Цу гӀулакха хӀанз къаьстта вай совгӀат дувцача метте, из мо метте совгӀат дӀа-хьа далар да-кх цу метте дийца дувцар. Тахан дукха хаттараш я, Ӏаламнах башха даьнна да вӀаши. Из Ӏаламнах башха баьнна хиларах, цхьаболчар цхьан Ӏаламнаьха къамаьл хьаэц, шоллагӀчар шоллагӀча Ӏаламнаьха къамаьл хьаэц. Из хьаэцарах цу метте тӀатоамаш отт. ТӀаккха адамаш кхетаде дезаш дола хӀама малагӀдар да? Тахан тӀатовжа мегаргволаш, дарж долаш вола Ӏалам саго яхаш дола хӀама саго хьаэцача, цун бехк бала йиш яц. Цун бехк бала йиш яц. ТӀаккха къаьстта укх хаттаргахьа аз из хӀана хьоахадаьд аьлча, ер Ӏаламнах башха-башха баьнна долаш дола хаттар да из. Цхьаболчар ер мегаргдоацаш долча балхаех болх ба аьнна хьоахаду. Ер керда даьккха хӀама долаш хилара хьоахаду. ДӀа кераста наха тара валар да из аьнна хьоахаду. Иштта яхаш бола Ӏаламнах ба. ШоллагӀа оагӀув я из мегаш долаш долча балхаех болх ба яхаш. Къаьстта вайна массанена йовзаш я-кх из, Аль-Азхар яхаш йола йоккха университет я-кх из, укх деррига дунен гӀор яьнна йолаш, цу чура баьннача Ӏаламнаха, цу университетера жоп телаш йолча моттиге, Дарул-Ифта аль-Мисрия яхаш, цу чу цар денна долаш дола жоп да из мегаш хиларца. Цар яхар малагӀдар да? Ер дунен балхаца хоттаденна долаш дола хӀама да. Ер Ӏибадат дац из, дӀа, вай деш дола Ӏибадат. Хьанал да, хьарам да, агӀор вай Ӏибадатагахьа хоттаденна хӀама дац из, дунен балхаех болх ба из. ДӀа вай школе бахийташ йола ха хул белгалъяьккха. Е кхыдола хул дунен цхьацца мохк хьакхелла ха хул, е наьна лаьрхӀа ди аьнна белгалдоаккхаш хул. Цар из йоах дунен хоттаденна долаш долча балхах болх ба из. ТӀаккха дунен тахан саго, дийша йисте ваьннавар со, масала, укх дийнахьа аьнна, кӀезига новкъостий чубеха бац аьнна, цар цунах кат бац оал цунах. Мегаш балхаех болх ба из, хьарам долаш долча хӀамаца из Ӏийна дийце нагахьа санна. Из хьарам долаш дола хӀама хьо деш, къаракъаш мелаш, е во белхаш леладеш хьо цу хӀамаца Ӏа из дӀаӀойе, малагӀа долаш дола хӀама хьарам ма хулий вайца. Цар из болх могийташ долча белхагӀа юкъе оттабу тахан, ваьча денз даькъала вувца а, цу метте совгӀат ле а. والله تعالى أعلم. Ховр АллахӀ ва-кх вайна. Даьла раьза хилва, Адам, баркал хьона хьавара, хаттарашта жоп далара, АллахӀ раьза хилва. Хьамсара мехкахой, шоай экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта. ИншааллахӀ, тхо жоп тоӀаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.